No matter wah yuh a go through, as long as breath still inna yuh body, it mean seh God still have purpose fi yuh life. Bless up mi people. Get up and give thanks. Wah gwaan dis and dat, family? Yes, get up and give thanks, cause guess wah? Yuh still deh yah. And if yuh still deh yah, dat mean God nuh done wid yuh yet. No matter wah yuh a go through, as long as breath still inna yuh body, it mean seh God still have purpose fi yuh life. Drop a "Mi still deh yah" inna di comments. Go ahead. And come, mek wi start dis devotional wid faith and gratitude. Mi know seh life rough. Mi know seh sometime yuh feel like yuh cyaan manage no more. But hear mi, if yuh still deh yah, it mean God still a work pon yuh. Yuh life nuh done yet, and yuh story nuh finish. Some people nuh live fi see today, but guess wah? God wake yuh up because him still have a plan fi yuh. Jeremiah 29 verse 11 seh, "For I know the plans I have for you," seh God, "plans to prosper you, to give you peace, a desired hope, and a future." And bwoy, yuh need to go and read Jeremiah 29 verse 11, cause a part of it said not to harm you. No matter di setback, no matter di mistake, no matter di pain, God still have greater things ahead. If yuh believe seh God have purpose fi yuh, mi waan yuh fi seh, "God have purpose inna mi life." Go down inna di comment and put it right there. "God have purpose fi mi life." Feel like I woulda mek a song. Purpose fi mi life, purpose fi mi life. God still have purpose fi mi. You guys know I love to write songs. Anyway, let us move on. Mi know seh sometime yuh feel broken. Sometime yuh feel like life mash up and it just cyaan fix. But hear mi, God a di master restorer. Him can turn yuh pain into purpose, yuh setback into a comeback, and yuh test into a testimony. Joel 2 verse 25 says, "Mi will restore di years di locust eat up." Yuh might lose a job, lose a relationship, yeah? Feel like yuh even lose yuhself, but guess wah? God can restore yuh. Him can mek yuh whole again. When God start a work, him always finish. My God is not a halfway God. My God is not a partial God. Him complete everything him start. Hear mi now, mi people. Every single breath yuh breathe is another chance. No matter how far yuh feel from God, no matter how yuh feel mess up, grace still deh yah. If yuh wake up, it mean God still have a plan fi yuh life. Lamentations 3 verse 22 to 23 says, "The Lord mercies never fail. Dem new every morning. Great is him faithfulness." Yuh know wah? Somebody out deh need fi hear dis. God still love yuh. Him still believe inna yuh, and him still have work fi yuh do. So, nuh give up pon yuhself, because God nuh give up pon yuh. Too often wi worry and stress bout di future. But hear mi, yuh life deh inna God hand, and him a di best planner. Nuh care wah happen, him have di final seh. Nuh live inna fear, nuh live inna doubt. Just trust di process. Psalms 31 verse 15 seh, "Mi time deh inna yuh hands, Lord." Things might nah go how yuh expect, But dem a go go how God intend. And if God deh inna di driver seat, yuh know seh di destination a go good. Mek wi pray today, because I know, mi know seh God have great things in store fi yuh. Father God, wi give yuh thanks fi life today. Wi thank yuh fi second chance, fi di grace and di love weh yuh pour over wi every day. Help wi fi trust yuh timing and fi walk inna yuh faith and fi walk wid purpose. Bless every listener. Bless dem, God. In Jesus' name, amen. People, remember, yuh still deh yah so, God nuh done wid yuh yet. Nuh give up, nuh doubt, just trust di Almighty. If dis word bless yuh, just drop a "God still a work" inna di comment. Like, share and subscribe fi more powerful devotionals. Stay blessed, walk good and trust God.